Baengh orn mienh muoz, ih hnoi aengx daaih caux domh nauz nziaauc. Maaih camv nyungc gorngv nyei, nduov wuov nyei hnoi gorngv deix mi'aqv, mv baac mienh muoz maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv, korv daaih camv nyei nor. Ih hnoi yie caux domh nauz aengx gorngv deix muonc deix oc. Maaih camv nyungc gorngv nyei, ih hnoi jiez gorn gorngv taux i ziex hnoi wuov 74 norm zipv aengx gorngv muonc deix. Liuz jiex daaih aengx gorngv taux tin mienh kuv. Liuz gorngv taux yiem biauv borqv ziepc zaangv wuov, aengx gorngv taux zorqv gu'nguaaz nyei nduov wuov jauv-louc wuov. Yie naaiv mingh domh nauz gorngv taux norm zipv wuov daaih naaiv. Jiex naaiv daaih se oix maaih ziangh hoc nyei, nor bieqc hnyouv taux naaiv daaih yie se aengx gorngv deix mienh muoz doic ninh nyei fun-faqv naaiv nyei korv daaih camv. Liuz se daaih gorngv taux norm zipv nyei jauv. Norm zipv se mbuo borqv norm japc zaangv naaiv se heuc wuov yaangh doz siouc nyuonh fuqv-loqc baamh baeqv japc zaangv, fuqv-loqc japc zaangv, norm japc zaangv naaiv. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz. Naaiv norm japc zaangv lamh deix hnangv gorngv baamh baeqv aengx doix nyei japc zaangv nor, naaiv se gorngv daaih bun mbuo hnangv naaiv. Naaiv benx ndau mienh gorngv yaangh guaang zaih ninh haih ndaix nyei, ninh nyei lingh wuonh naaic. Naaiv se gorngv daaih hnangv naaiv liuz mbuo borqv jienv norm japc zaangv, mbuo nyei wuonh mv baac mbuo haih lingh wuonh naaiv haih ndaix. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haaix dauh haiz liuz borqv japc zaangv aqv. Hnangv naaiv norm 7 hlaax naaiv japc zaangv nyei jauv oc. Naaiv taux mbuo gorngv saax mbuo nyei m'nqorngv nyei jauv, m'nqorngv-famv nyei jauv naaiv forqv haic naaiv ninh mbuo, mv zuqc mbuo ndamv wuom an jienv nor. Naaiv se gorngv deix naaiv nyei hnoi se daaih gorngv aqv, saax m'nqorngv nyei jauv oc, se daaih gorngv deix naaiv maaih mienh muoz doic, maaih mienh nyei fun-faqv naaiv mv hiuv duqv nzengc nor. Naaiv naaic taux gorngv mbuo mv maaih miuc wuov deix gaax hnangv haaix nor zoux naaiv norm jauv naaic. Naaiv meih mbuo, yie se gorngv dongh mv maaih miuc wuov hnangv, mbuo go mingh mv taux miuc wuov deix. Hnangv nor oc, mbuo Janx-Faa^laang^setc nor haaix yaac go deix jauv naaic, Janx-Zei deic-bung wuov deix yaac go. Naaiv mbuo mv haih, mbuo daaih buov hung nyei. Naaiv meih mbuo ganh yiem biauv, naaiv mbenc jienv zorqv Tin-Hungh eiv an jienv, liuz zorqv m'diuh fei-suiz naaic dauh wuov Tin-Hungh nyei hungh naaic, hietv jienv caux jienv diuh suiv-maeng naaic, feix koiv luaah hungh nyei suiv-maeng hietv jienv. Daaih liuz mbuo ziouc hlorm, hlorm daaih saauv, hlorm daaih liuz nzunc hnoi mbuo zorqv mbuo nyei loz diuh jaiv guaax Tin-Hungh nyei yienc siang aqv. Hnangv nor, mbuo feix koiv nyei duqv fei-maeng wuov diuh oc, se daaih gorngv deix naaiv feix koiv luaah hungh, zienh koiv hungh nyei, se gorngv bun mbuo duqv hiuv. Mienh maanh baeqc fingx mbuo gengh oix zuqc mbenc jienv deix jauv, diem jienv daaih zipv hnangv nor. Liuz mbuo mbenc nzoih, liuz mbenc jienv Tin-Hungh, liuz mbuo buov hung daaih bun jienv, caux gorngv maaiz zuiz nyei jauv aengx gorngv taux bun mbuo. Mbuo saauv naaiv 360 gorngx, mienv nyei mbuo haengh sic nyei zaux dorngh taaix weic bun zouv jaa-fin, maaih zouv jaa-fin. Mbuo saauv naaiv 360 gorngx hnangv nor. Gorngv mbuo yaangh mienh nyei zinh zeiv, mbuo daaih saauv naaiv 300 gorngx hnangv nor, mbuo dongh wuov mbuo mv maaih miuc nyei wuov. Saauv daaih liuz zorqv naaic an jienv, an jienv naaic ndau wuov mbuo nyei Tin-Hungh nyei eiv wuov, mbuo hnamv zaah hietv jienv, zorqv ninh eiv an jienv, don jienv, buov hung baaix gorngv nzoih deix jauv. Ih hnoi gorngv mbuo guangc zuiz nyei jauv, maaiz zuiz nyei jauv, borqv japc zaangv siouc nyuonh nyei jauv, mbuo daaih gorngv fuqv-loqc japc zaangv, nor lungh gunv zaiv nyei japc zaangv, mbuo daaih gorngv hnangv naaic gorngv nzoih deix jauv, mbuo daaih gorngv, gorngv mienh gorngv baeqc waac hnangv, mv zuqc gorngv ih zieqv waac oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo borqv japc zaangv nyei jauv. Liuz borqv liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh hiuv aqv, mbuo mbenc nzoih naaic, taux ninh nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei fun-faqv naaic, mbuo buatc mbuo buov nzoih hung deix naaic, hnangv yie mbuo mingh daaih caux jienv ninh mingh siou mbuo nyei hungh in mingh zipv m'deix jauv naaic, m'deix ninh daaih buatc nzoih buatc maaih nyei lorqc, m'deix jauv naaic mbuo mv zuqc faix hnyouv, mbuo nyei heuc hnangv naaiv. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv bun mbuo hnangv naaiv fun-faqv naaic mbuo, mbuo daaih ei jienv ninh mbenc liuz daaih duqv gorngv hnangv mbuo mv maaih miuc wuov deix oc. Naaic hnangv nor gorngv taux borqv norm domh mienh japc zaangv naaiv, se daaih yaangh doz japc zaangv, siouc nyuonh fuqv-loqc japc zaangv, mienh gorngv wuov yaangh guon zaiv nyei japc zaangv, se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, haaix dauh ei zuqc borqv se daaih ei jienv naaiv. Liuz gorngv japc zaangv nyei jauv, gorngv daaih borqv norm japc zaangv, mbuo yiem naaiv miuc nyei, mbuo gorngv maaih miuc nyei mienh, mbuo daaih mingh wuov miuc zoux mi'aqv. Hnangv nor oc, mbuo daaih bungx jienv, daaih gorngv wuov mborqv jienv lorh, mborqv jienv nzox daaih hnangv loz-hnoi mbuo, hnangv mbuo daaih gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh ninh nzuonx daaih goux mbuo fun-faqv, goux taux mbuo ong-taaix nyei jauv oc. Se daaih gorngv hnangv naaiv. Liuz aengx gorngv taux mbuo mienh maanh baeqc fingx, gorngv taux tim naaiv mbuo Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz. Mbuo gorngv mv maaih miuc wuov deix ga'hnangv haaix nor tim. Mbuo daaih mv maaih miuc liuz, mbuo daaih gorngv tim mienh kuv, daaih hnangv yie gorngv wuov, ninh nyei waac ninh zunh daaih. Mbuo daaih gorngv oix tim, mbuo daaih mbenc daaih tim aqv, m'daaih hnangv nor. Mbuo daaih gorngv tim Tin-Hungh, ih hnoi ei meih ziouc zingx mbuo douc waac daaih zunh daaih bun lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx. Hnangv gaax se daaih gorngv ei meih saeng-zong nzipc zouv, goux taux gorngv wuov mbuo benx hungh nyei mienh, mbuo daaih gorngv mienh hungh. Naaiv Tin-Hungh naaiv ninh nzuonx njang daaih goux jienv mbuo ong-taaix aqv. Hnangv nor, mbuo gorngv maaih deix gorngv dorngc mbuo ong-taaix naaiv maiv dorngc lorqc. Mbuo zaangc mienv, mbuo daaih domh nzoih zaangc mienv fih hnangv. Yie mbuo mv baac daaih zaangc mienv fih hnangv. Hnangv nor oc, se daaih gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo haiz liuz yaac mv dungx faix hnyouv. Beiv beiv hnangv yie naaiv, yie mbuo naaiv daaih douc sai, douc jiex sai nyei mienh hnangv nor. Douc sai mv baac mv lomh naaiv Tin-Hungh, mbuo lungh zaangc lorqc hnangv nor. Hnangv naaic yie daaih gorngv tim jienv Tin-Hungh. Hoz hnoi yie duqv buatc nongx nyei mv deix jauv. Mv zeiz gorngv zunh daaih mbuo gorngv gengx dorngc zienh mbuo zienh singx naaic, mv zeiz. Naaiv mbuo buatc nongx nyei, mbuo daaih zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih maaih gorn wuonv, maaih dorngx wuonv, mbatc duqv zuqc, kaux duqv zuqc. Mbuo m'daaih gorngv saeng-zong nzipc zouv hnangv nor, aengx bun mbuo mienh maanh baeqc fingx tim jienv liuz, Tin-Hungh wuov deix liuz, meih mbuo daaih mv zuqc gorngv sin hoz mbuo aengx oix zuqc guaax dang hnangv loz-hnoi nor, maiv zuqc zoux m'deix jauv naaic. Hnangv nor yie naaiv mingh mbuo gorngv naaic ninh guaax jienv guaax lungh zaangc mi'aqv, taux naaic tin-zou dinc mi'aqv. Mbuo nyei mbuox naetv nzoih naaic ninh daaih yie naaic, ninh daaih tim ninh, ninh daaih yie naaic goux mbuo mi'aqv. Naaiv Tin-Hungh ninh yie naaic tin-zou dorngh tin-zou dinc, mingh gorngv tin-zou njang-buv dinc. Ninh yie naaic liuz, nzunc naaiv ninh goux jienv mbuo, naaiv tim taux lungh zaangc mi'aqv. Naaiv mbuo mv zeiz tim mbuo ga'ndiev ong-taaix. A'zanc mbuo gorngv mbuo zaangc mienv naaiv, mbuo zuqc tim mbuo gorngv haaix dauh ni, maaih setv maaih nyungc ni, mbuo nyei mbuangz ni, gorngv mangc daaih setv hlo haic, mv haih tim mbuo domh mienh, baaic mbuo domh mienh, mbuo hnamv deix jauv naaic mbuo mv haih tim. Oix zuqc mingh tim ndau wuov jaa-fin-ziouv, tim ong-taaix mbuo naaic, deix jauv naaic mbuo hnamv naaic. Naaiv mbuo mv zuqc, mbuo daaih mbuo nyei ong-taaix zungv tim jienv Tin-Hungh mi'aqv. Zuangx dorngh taaix weic buonv-zouv jaa-fin zuangx tim jienv Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei gorngv mbuo mangc maaih setv maaih nyungc, maaih setv faam fou setv nyungc yietc daaih tim nzoih Tin-Hungh naaic, mbuo longc duqv nzengc deix jauv. Hnangv naaiv mbuo zeiv-fun daaih haih hiaangx, yie mbuox mbuo hnangv naaiv, saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, mv maaih daaih kuei mbuo dorn-jueiv nyei jauv oc. Mv deix jauv naaiv yie duqv buatc nongx nyei, yie mv daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv fun-faqv naamh nyouz, maaih deix mbuo gorngv, Ei, tim jienv Tin-Hungh dorngc mbuo ong-taaix, jiex hnoi mbuo oix zuqc biqv mv cing coqv. Naaiv lungh zaangc naaiv mbuo nyei mienv naaiv mv maaih lungh ninh naaic, mbuo mienv hnangv nor haih yiem? Mbuo hnamv deix jauv. Naaiv mbuo baamh gen naaiv duqv tim guaax lungh zaangc liuz, daaih weih nongx jiex mbeix mbeix zungv duqv ndongc naaic nyei mbuo mbuo. Naaiv weic zuqc ninh nzuonx yaangh daaih, ninh daaih zunh daaih bun mbuo hnangv naaiv. Saeng-zong nzipc zouv se gorngv bun mbuo, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Mv deix jauv naaiv zunh waac mv baac ninh daaih zuqc zunh nongx nyei, mienh gorngv buatc nongx nyei daaih zunh. Mv zeiz la'guaih zunh daaih bun mbuo fiou dorngc naaic, waac gong-daqv hnangv naaic. Yie mbuox mbuo, mienh naaiv zunh waac mv baac ninh gengh oix zuqc gengh buatc nongx, gengh hiuv duqv nongx nyei. Mienh gorngv taux, mienh gorngv koi wuic za'gengh koi wuic, buangh sienh singx za'gengh buangh nzoih mbuo. Hnangv nor mbuo daaih douc daaih bun mbuo naaiv baamh gen daaih haih fiou duqv taux, haih gengx duqv taux deix jauv naaic hnangv naaic. Yie se gorngv deix bun mbuo, mv zeiz gorngv hnangv zunh daaih la'guaih buatc deix ung ung ceix mv ceix bun mbuo daaih gorngv fiou daaih bun mbuo saeng-zong nzipc zouv naaic maiv zeiz hnangv naaic oc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz gorngv deix naaiv tim mienh kuv nyei jauv hnangv naaic bun mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc tim daaih tim jienv mingh, mv dorngc lorqc. Tim jienv daaih hnangv mbuo gorngv nor, a'zanc naaiv mbuo tim mienh kuv daaih hnangv ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuo ganh buatc yaangh mienh mbuo ganh hnamv. Mbuo naaiv zungv gaengh haiz jiex ziex doic mienh zungv gaengh haiz gorngv tim jiex lungh zaangc. A'zanc naaiv lungh, mienh gorngv lungh ndiev nzuonx aqv. Mienh gorngv yienc lungh ndiev aqv, ninh za'gengh daaih oix zuqc tim ninh hnangv nor oc. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh eix duqv zuqc tim, tim, mv tim yaac mv benx hnyungv. Deix jauv naaiv daaih gorqv-mienh, mienh gorngv gorqv-mienh nyei maengc, gorqv-mienh ziangh hnangv nor. Se daaih Tin-Hungh nyei ninh daaih oix zuqc goux ninh fun-faqv, ninh gorngv ninh nziaamv-fei nziaamv-finx ninh daaih zuqc goux. Hnangv nor yie se daaih oix zuqc tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Yie se daaih hnangv naaiv gorngv deix tim mienh kuv nyei jauv oc bun mbuo. Liuz gorngv hnangv mbuo daaih wuov mv maaih, mbuo daaih buov hung maiv gaengh lauh. Mv gaengh lauh liuz nor, mbuo duqv haaix dauh buov hung gauh lauh deix. Zinh daaih Tin-Hungh ninh yaac daaih gauh mingh guenx mbuo, mbuo mingh naaic tim hnangv nor. Dongh mbuo mv gaengh buov hung daaih mingh duqv wuov duqv ninh tim buov jienv hung wuov dauh duqv hnyangx baav deix naaic, mbuo gunv mingh naaic tim maah, mv dorngc lorqc. Deix jauv naaic dorh jienv mbuo ong-taaix bieqc mingh tim nzoih. Daaih hnangv ninh gorngv nor, daaih zorng nzoih sic jienv zorng nzoih. Mienh gorngv ndapc orn tim mienh ding zanc mienh kuv nyei jauv. Naaiv mv zeiz zoux waaic nyei jauv bun mbuo zoux nongx zoux daaih bun mbuo gorngv wuov saeng-zong nzipc zouv. Mienh gorngv cing-baeqc dorngx, cing-njang nyei dorngx hnangv naaic, bun mbuo zoux dauh saeng-zong nzipc zouv nyei jauv hnangv naaic. Mv zeiz mbuo zoux daaih dorngc zienh singx nyei jauv oc, naaiv nyei jauv. Naaiv wuov nzunc nor ong-taaix zungv aengx dorh daaih tim nzoih ninh. Naaiv lungh ndiev yienc goiv yienc ziouh dingh mienv zungv yiem mv duqv. Ndau wuov mbuo gorngv ndiangx-normh maeng wuov zungv yiem mv duqv, nungh gemh maeng ndiev, sem liemh ndiev naaic mbuo zungv yiem mv duqv. Ndau zungv haih mbaang nzengc aqv hnangv nor. Hnangv ninh mbuo zungv goux mv duqv aqv, ninh mbuo oix zuqc goux taux, zuqc longc Tin-Hungh goux aqv. Hnangv nor, oix zuqc longc mbuo lungh zaangc daaih goux duqv naaiv mbuo naaiv ndau-beih yiem. Se daaih wuov Tin-Hungh naaic ninh mingh duqv taux koiv-hungh, mingh koi duqv wuic. Yie gorngv taux koiv-hungh nyei jauv, koi taux mbuo nyei koiv nyei jauv. Mbuo buatc koiv naaiv lungh ndiev buatc ndau miu maaih maiv buatc ndau koiv naaic. Koiv naaiv lungh ndiev maaih geh zorng gauh hlang jiex mbuo naaiv baamh gen naaiv, yie mbuox mbuo hnangv naaiv oc. Liuz yie se duqv taux koiv-hungh mbuo nyei zunc. Ga'ndiev naaic gengh se mbuo duqv taux maaih doz nyei mienh daaih duqv taux koiv-hungh dinc naaic. Duqv taux mingh naaic duqv ga'ndiev koiv-hungh naaiv gauh njang jiex mbuo naaiv baamh gen gu'nguaaic aqv. Yie se gorngv naaiv bun mbuo. Hnangv naaic yie daaih gorngv bun mbuo taux haiz liuz nyei waac cuotv daaih mbuo nyei ndau mbaang haaix norm dorngx, mbuo zuqc fiev norm nzaangc naetv nzoih. Ninh daaih mbuox jienv. Hnangv nor naetv jienv liuz nzunc hnoi koiv-hungh, yie mbuo nzunc hnoi daaih haih mbuox duqv caux jienv Tin-Hungh gorngv taux mv deix jauv naaiv mbuo nyei baamh gen ninh fun-faqv naamh nyouz nyei ndau, yiem njiec mv wuonh dorngx naaic. Wuov nzunc hnoi koiv-hungh ninh daaih haih mbiev mv deix jauv, haih wuotc duqv ndau naaiv dangx nyei jauv, haih mv mbaang duqv zuqc nyei jauv, haih dingh nyei jauv hnangv naaiv. Yie se gorngv daaih bun mbuo naaiv gengh buatc nongx nyei jauv daaih zunh bun mbuo. Naaiv liuc ndie haaix jeiv gorngv nor koiv naaiv maaih mbong nzueic gauh hlang mbuo naaiv baamh gen. Ziouc nor naaiv wuom haih yiem taux gan mbong daaih ninh hnangv nor. Se daaih gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv baeqc fingx mienh maanh dauh dauh duqv hiuv. Haaix dauh mbuo a'zanc ninh daaih gorngv heuc tim ninh naaiv, mbuo daaih deix naaic tim jienv ninh deix naaic daaih weic gengh hnangv gorngv duqv buv duqv fuqv duqv loqc nyei jauv, daaih gorngv duqv fingx-soqv longx dingc lorqc. Deix jauv naaiv daaih hnangv yie gorngv nor, maaih buv mbuo daaih duqv siouc aqv dongh deix lorqc. Mv gaengh duqv tim wuov deix se maanc zuov jienv muangx jienv mingh taux ziangh hoc daaih hnangv gorngv mbuo butv baengc nor mbuo daaih maanc kaux naaiv, yaac mbuo zaih zaih deix bun mbuo hnangv naaic lorqc. Yie mbuo nyei jauv yie se daaih duqv tengx ninh douc waac daaih lauh aqv. Se daaih gorngv deix nyei bun yie mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv haih gorngv mbaa kamv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc mv oix eix mv zuqc, se daaih yie se daaih tengx ninh douc waac daaih hnangv naaiv. Mbuo gorngv eix duqv zuqc, gorngv maaih deix gorngv nziex haih dorngc mbuo nyei ong-taaix, mv haih dorngc lorqc. M'deix jauv mbuo ong-taaix zungv nzauh jienv yiem hnangv nor oc. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo oix tim hnangv naaiv tim jienv longx aqv. Daaih buv youc jienv mbuo zeiv-fun hnangv naaic daaih gorngv zinh hoz. Dongh mbuo tim mienh ding deix naaiv maaih norm ziangh hoc daaih zuqc daaih juangc jienv dorngx yiem aqv lorqc. Ninh jauv, yie buatc nyei jauv naaiv hnangv naaiv. Yie cingx daaih gorngv daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz aengx gorngv daaih, mbuo gorngv zorqv fu'jueiv nyei jauv oc. Maaih deix meih mbuo gorngv zorqv taux gu'nguaaz nyei jauv, zuiz-nimc nyei jauv. Naaic daaih yie buatc nongx maaih zuiz nyei oc. Mbuo gorngv fu'jueiv naaic ninh daaih naaic baeqc benx domh mienh aqv. Mbuo gorngv cuotv ndai yaangh gen naaic, nzunc benx fu'jueiv, ninh yungz benx fu'jueiv hnangv naaic, ninh tov cuotv torqv saeng cuotv daaih baac wuov bung bun ninh daaih naaic benx domh mienh. Naaic mbuo zorqv naaic mv baac daaih domh mienh hnangv nor, domh mienh nyei zuiz. Se gorngv deix jienv naaiv. Liuz gorngv hnangv mbuo aengx gorngv taux mbuo gorngv maaih gau mv jienv wuov deix naaic nor, dongh mbuo zorqv liuz ndaangc liuz nor, mbuo nyei zuiz-nimc daaih ninh daaih mv haih jienv. Naaic ninh haih waaic nyei hnangv nor, daaih mbuo nyei zuiz-nimc domh mienh zoux daaih zuiz. Mbuo zuqc maaiz zuiz hnangv nor. Maaiz zuiz naaic, mbuo mv maaih miuc liuz, mbuo baac hnangv gorngv maaih miuc nor, mbuo zuqc mingh wuov miuc maaiz. Maaiz zuiz nyei jauv naaic hnangv yie mbuo naaiv Tin-Hungh zunh daaih aqv. Oix zuqc baaix naaiv 300 baaix, oix zuqc nungc naaiv zuov baeqc zeiv nyaanh-zinh naaic, 3600 gorngx, souv jienv 366 baaix, aengx gueic jienv 366 baaix. Souv jienv baaix naaic mbuo zorqv buoz kaux jienv, lorngx jienv guaax nqorngv-baengh ndoqv hnangv nor. Hnangv nor zorqv buoz daaih lorngx jienv guaax oc, lorngx jienv guaax liuz gueic, hnangv nor gueic jienv baaix, baaix naaic 366 baaix. Hnangv naaic guangc zuiz nyei jauv naaic hlo jiex lorqc. Mbuo mienv zorqv, mbuo yiemh gen zorqv zuiz nyei jauv hnangv naaic. Yie se gorngv bun mbuo, mbuo dorngc zuiz nyei jauv naaic hnangv naaic. Liuz gorngv nzunc nor mbuo aengx gueic jienv aengx baaix naaiv hnangv mbuo dorh gu'nguaaz nor daaih aengx kaux jienv buoz hnangv nor aengx baaix. Nzunc nor aengx baaix taux naaiv aengx 366 baaix. Liuz nzunc nor mbuo mborqv jaux aqv. Mborqv jaux mangc gaax, mv dauh domh mienh naaiv ninh hnangv naaiv maaiz deix zuiz-nimc ndutv wuov fai nor, naaic se maaiz zuiz nyei jauv. Liuz nzunc hnoi naaic mbuo buatc mborqv jaux duqv aqv, duqv nzoih nzengc buo norm jaux mv dorngc aqv. Liuz nor ninh daaih mbuo zuiz daaih ndutv aqv. Wuov nzunc nor ninh ziouc zipv faaux aqv, bungx faaux tin-dorngh aqv. Nzunc nor mv dauh guaax naaiv ninh mbuo gorngv oix bungx torqv saeng, ninh mbuo bun daaih torqv saeng aqv. Mv bun torqv saeng, mbuo bungx faaux tin-dorngh mingh dorh mingh doqc sou aqv. Hnangv nor benx cietv jieqv mbuo dorh mingh njaaux sou njaaux nzaangc nyei jauv. Hnangv naaic benx fin benx doz nyei jauv. Se gorngv deix jienv naaiv, naaic se gorngv zorqv fu'jueiv nyei jauv naaic mbuo zuqc bungx jienv domh geh nyei. Bungx jienv domh geh daaih dorh duqv faaux. Gorngv mbuo mv maaih geh naaic mbuo dorh mv duqv faaux. Gorngv taux mbuo mienh maanh mbuo gorngv mbuo mv maaih miuc, mbuo mv maaih miuc naaic, m'deix jauv naaic mbuo gorngv oix guangc zuiz nyei jauv naaic, oix zuqc bungx geh nyei. Liuz mbuo yaac zoux mv duqv geh, mbuo mv maaih miuc naaic, mbuo mv maaih miuc, mbuo zoux mv benx geh nyei jauv naaic hnangv naaic. Mbuo gorngv yiem ndau mbuo biauv buov jienv hung, mbuo ziouc liepc geh bungx jienv zoux naaic, zoux mv gaengh duqv. Mbuo mv maaih miuc, maaih miuc daaih bungx duqv geh. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, saeng-zong nzipc zouv nyei jauv oc. Naaiv jauv jauv naaiv mbuo mv zeiz la'guaih haiz daaih la'guaih zoux, naaiv zoux daaih zoux mv benx. Oix zuqc buatc nongx nyei daaih zoux duqv nongx, zoux duqv benx hnangv naaic. Naaiv se gorngv bun mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Hnangv nor maaih deix mienh, maaih deix meih mbuo haiz deix gorngv mbuo yiem biauv aqv, yie ziouc guaih zorqv geh daaih congx daaih zoux la'guaih bungx jienv tengx ninh mbuo maaiz zuiz naaic, mbuo zoux mv duqv deix jauv naaiv hnangv nor oc. Naaiv se gorngv bun mbuo guangc zuiz nyei jauv naaic, oix zuqc gengh, oix zuqc maaih mbuo gengh bungx jienv geh hungh, njiec daaih tengx mbuo maaiz zuiz, siex zuiz. Naaiv mienh gorngv maaiz taux mv dauh mienh maengc nyei jauv ninh hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv, gorngv taux naaic se gorngv hnangv mbuo mv maaih geh nyei mienh naaiv daaih mbuo goux mv duqv lorqc. Mv deix jauv deix yie zuqc caux Tin-Hungh aengx caangh laangh nzunc mangc gaax. Mienh camv gorngv daaih camv nyei mv deix jauv naaiv, mv zeiz daan gorngv mbuo gorngv zorqv haaix ndau yiem haaix norm deic-bung fih hnangv nyei, haaix dauh yaac haiz korv daaih camv mv deix jauv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv mv baac haaix nor yie zuqc caux Tin-Hungh gorngv mangc gaax mbuo mv maaih miuc deix hnangv haaix nor maaiz duqv zuiz ndutv nyei jauv, zorqv guaax nyei jauv naaic hnangv nor dorh duqv faaux oc. Se hnangv naaiv gorngv deix jienv nor yie daaih caux ninh gorngv liuz mangc gaax Tin-Hungh nor gorngv. Liuz yie daaih an norm video bun mbuo mienh maanh baeqc fingx zorqv guaax nyei jauv hnangv naaiv. Se gorngv deix gorngv hnangv mbuo maaih miuc nyei, miuc wuov miuc, miuc wuov miuc zoux duqv benx nzengc aqv. Hnangv nor, wuov maaih ninh geh, maaih m'geh, maaih wuov hungh geh yiem naaic nyei, maaih ninh Tin-Hungh geh yiem naaic. Mbuo mingh zorqv zoux duqv benx aqv. Hnangv nor, zoux naaiv daaih Tin-Hungh gorngv wuov, m'daaih 300 baaix naaic mbuo zorqv buoz kaux jienv m'nqorngv, liuz lorngx jienv m'nqorngv-baengh liuz gueic jienv baaix 360 baaix. Liuz nzunc naaiv aengx gueic jienv aengx 360 baaix. M'daaih aengx hnangv mbuo dorh gu'nguaaz nor, zorqv buoz an jienv ga'sie, hnangv eix eix wuov daaih hnangv nor, baaix 300 baaix liuz wuov nzunc 360 baaix, aengx 36 gorngx zeiv. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv, mbuo aengx zorng jienv sic jien, sic jien naaic zuqc mbuo zuqc zorng 366. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Naaiv guangc zuiz nyei jauv, naaiv Tin-Hungh nyei jauv, ninh nyei jauv naaic ninh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv guangc zorqv guaax nyei jauv, se gorngv nzengc jiex naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh eix duqv zuqc hnangv nor. Gorngv maiv miuc wuov deix naaiv, mbuo gorngv oix guangc zuiz naaic, yie zuqc caux ninh aengx gorngv nzunc mangc gaax Tin-Hungh nor gorngv. Mv deix jauv naaiv se mbuo maaih mienh korv daaih camv haic nyei. Se deix mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Gorngv maiv miuc wuov deix naaiv mbuo guangc mv benx. Guangc naaiv mbuo daaih gengh zuqc mingh wuov miuc daaih guangc duqv ndutv oc. Zuiz nimc nyei jauv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh ei jienv Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo gorngv nzengc mi'aqv, gorngv taux zipv mbuo yaac gorngv mi'aqv, gorngv taux jueiv yaac gorngv, gorngv taux tin mienh kuv yaac gorngv mi'aqv, gorngv taux borqv jieqv nzangv mbuo yaac gorngv nzengc mi'aqv. Maaih hnyouv naaic nyei maah? Nyungc wuov, yiem biauv mbenc norm zipv naaiv ninh mbuo zuqc hnangv nor mbenc. Borqv jieqv nzangv naaic. Yiem norm biauv mbuo mv maaih Tin-Hungh miuc liuz mbuo yiem biauv mbenc hnangv jiex gorngv wuov, mbuo yiem biauv mbenc naaic mbuo daaih zuqc buov jienv Tin-Hungh nyei, mienh gorngv buov jienv hung liuz juqv diuh hung wuov, buov jienv liuz mbuo daaih gorngv mbenc daaih maaiz zuiz nyei jauv saauv nzoih zinh zeiv 366 gorngx naaic mienv nyei, mbuo yaangh nyei naaic 300 gorngx, an jienv Tin-Hungh nyei eiv. Ih hnoi tengx mbuo maaiz zuiz guangc zuiz, liuz borqv jiex norm siouc nyuonh jaax zaangv. Nor nzunc nor mbuo daaih mbenc nzoih deix zuqc mbenc biangh mbenc biouv hietv jienv. Liuz nzunc nor Tin-Hungh hiuv lorqc, ninh daaih tengx mbuo borqv norm yangh doz nyei jaax zaangv, mienh gorngv fu'jueiv guaang zaih nyei jaax zaangv. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo gorngv naaiv mbuo ei jienv naaiv zoux liuz dongh hnoi zuqc mbuo gorngv 7 hlaax 14 norm hnoi naaic, yie mbuo daaih hiuv lorqc, mbuo mbenc hnangv naaic ei jienv. Liuz mbuo hopv ninh cong-mengh, mbuo daaih zuqc aengx mbenc jienv, mbenc jienv deix wuom buov wuom daaih hietv jienv. Liuz mbuo nyei wuov ndau wuov nqaan ni, mbuo zorqv dien mbuo nqaan normh hietv jienv, zorqv dien mbuo nyei wuov cong hietv jienv, normh nziaaux hietv jienv, mbuo daaih loz-hnoi mbuo nyei gouv daaih ei jienv naaic, nzunc hnoi bun ninh, ninh daaih yietv ceqv daaih bun mbuo hopv liuz benx cong-mengh, bun mbuo dauh dauh fu'jueiv guai. Mbuo mv maaih miuc wuov deix naaic, yie mbuox mbuo hnangv nor zoux daaih hietv jienv. Liuz mbuo hopv ndie, mbuo ganh buov deix hietv jienv, ganh ceix lengc hietv aax. Dongh mbuo maiv miuc naaic, mbuo ganh buov diqv dien daaih hietv jienv. Liuz zorqv hongh gomv jienv ov, zuqc bitv dien hongh gomv jienv gu'nguaaic. Liuz an jienv naaic ninh daaih hiuv duqv naaiv mv caeng naaiv mbuo zoux nyungc, mv caeng yie mbuo zoux nyungc naaic, yie mbuo daaih hiuv nzengc mi'aqv lorqc. Naaic yie mbuo daaih ceqv ziangx bun mbuo hnangv nor oc. Bun mbuo dongh maiv miuc wuov deix. Naaic yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo diem, banh mbuo maaih hnyouv diem. Da'faanh mbuo yietv njiec mingh zipv mbuo nyei hungh in buonc mbuo mbenc nzoih naaic, mbuo daaih zipv nzoih hung deix naaic buov, mbuo daaih baaix taux kaux taux ninh aqv, ninh daaih Oix zuqc mbenc daaih bun mbuo lorqc. Ninh waac ninh daaih zunh daaih bun mbuo, mbuo daaih ei ninh. Mienh gorngv saeng-zong nzipc zouv, naaiv ninh daaih bieqc hnyouv lorqc. Deix jauv yie mbuo, mbuo mv dungx, mbuo mv buatc mienv wuov deix. Yie se gorngv daaih naaiv yie mbuo buatc zienh buatc singx nyei, yie mbuo daaih mbuox mbuo hnangv naaiv, ei jienv ninh mbuo zoux, mbuo daaih duqv nzengc lorqc hnangv nor. Zeiv naaic 360 fai 366, yie haiz domh nauz gorngv 366. Mienv nyei 366, mbuo mienh 300 gorngv. Nor, zorng sic jien wuov zorqv guaax wuov zuiz naaic, zorng sic jien naaic 366 mbaatv. Liuz wuov zeiv naaic 3600 gorngv. Liuz mbuo maaiz zuiz naaic mienv nyei 360 gorngv, liuz mbuo yaangh mienh nyei 300 gorngv. Liuz mbuo aengx zuqc aengx dimc wuov dieh naaic zuqc dimc jienv hungh siqv, dieh hungh nyei eiv zuqc dimc jienv hungh siqv. Ok. Liuz wuov mingh maaiz zuiz naaic, zorqv gu'nguaaz zuiz naaic zuqc nongc norm jai orqc, yietc norm la'njoux. Liuz aengx zuqc maaih biangh maaih biouv. Zuqc nongc 3600 gorngv zeiv. Yietc dauh fu'jueiv norm jai. Hnangv duqv mbuo gorngv mbuo daaih gorngv mbuo mv gaengh zorqv wuov deix ninh ganh waaic naaic, ninh daaih hnangv mienh gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei zuiz. Naaic ninh daaih gau ninh maaih zuiz nyei, ninh mbuo aengx zorqv da'nqaang hnangv nor. Gorngv hnangv mbuo daaih zorqv liuz aqv, zorqv liuz nzunc nor maaih mv jienv fai maaih mv yiem aqv, wuov deix naaic camv dauh nyei hnangv nor naaic, naaic mbuo nyei zuiz ninh mbuo domh mienh diex maac nyei zuiz. Mbuo daaih gorngv mbuo mv oix, ninh mbuo mv bun mbuo nyei aqv. Hnangv naaic, gorngv deix bun mbuo hnangv naaic, oix zuqc maaiz nyei, maaiz dauh dauh zuqc maaiz. Gorngv hnangv daaih gorngv mbuo ganh ninh daaih mbuo daaih mv maaih, mbuo daaih nungc nyei, mv baac ninh ganh mv haih yiem wuov nyungc nor, mbuo se daaih naaic mv zeiz mbuo nyei zuiz, maaih naaic ninh ganh nyei zuiz. Ninh daaih gau ninh nyei zuiz mv nzengc nor, ninh aengx da'nqaang hnangv naaic. Jangx jienv mienh muoz aac, gorngv wuov maiv miuc mbuo ganh yiem biauv congx geh daaih baeng geh naaic mv haih zoux nor oc. Taux naaic gorngv Tin-Hungh mbuo zoux mv duqv, zoux mv duqv nor oc. Gaengh zoux naaic. Ih hnoi maaih hnyouv naaic maaih naaic. Aengx caux mienh muoz-doic mbuo gorngv oix bun nduov haengh sic jaa-fin daaih bun yie mbuo mv bung tengx tim mienh kuv naaic nor, nduov mv gaengh haih tengx tim aqv. Hnangv gorngv mienh muoz mbuo yiem bung daaih buov hung nyei nor, mienh muoz mbuo ganh tim mv benx haaix nyungc nor, da'hnangv fin-gorx gorngv nor. Tim mienh kuv naaic, yie dorpc diqv dien daaih fin-nziaauc zanc gorngv naaiv, mbuo tim mienh kuv naaic, mbuo da'faanh ninh mbuo buov hung wuov buonc mienh, mbuo, ninh mbuo haaix dauh buov duqv 1 hnyangx aqv, buov duqv 1 hnyangx lengh deix naaic nor, mbuo daaih mingh ninh nyei biauv tim fai ninh oix duqv zuqc ninh mbuo oix ninh tim naaic, mbuo dorh mingh ninh tim duqv benx nzengc m'sieqv m'jangc, ninh tim duqv nzengc lorqc. Naaic Tin-Hungh daaih bun doz ninh, ninh daaih zipv doz nyei naaic nyei. Hnangv nor, da'faanh gorngv hnangv mbuo ziouc liemh zeih duqv mbuo, hnangv mbuo nyei biauv oc, mbuo daaih buov jienv hung deix naaic, mbuo daaih buov daaih ei jienv Tin-Hungh nyei, daaih buov daaih mbuo ganh tim, mbuo ganh tim yaac duqv nyei. Maiv miuc deix naaic mbuo ganh mingh mv taux miuc aqv. Liuz nor mbuo ganh tim aqv. Naaic Tin-Hungh hiuv nyei, mbuo mingh mv taux miuc aqv. Liuz mbuo ganh mbenc daaih mbenc jienv norm sic jien. Liuz buo ndorm mbuo daaih jaiv oc, norm sic jien naaic aengx ging jiex Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo gorngv tuix njiec mbuo, yie mbuo sic jien hmei yienv tim ding zanc kuv tim ding zanc nzaangc norm sic jien hmei yienv, ndapc orn gitv orn duqv buo ziu buo yiez. Ih ndorm yie mbuo jaiv cuotv norm sic jien, mbuo daaih bih ziouv jaiv duqv nyei. Hnangv nor, gorngv hnangv mbuo daaih mingh wuov miuc liuz norm sic jien mbuo daaih zorng daaih bun wuov miuc nyei dauh bih ziouv yaac. Nyungc naaiv gorngv mbuo tim jienv Tin-Hungh liuz nor, tim jienv ziangx loh, yie daaih mv buov hung hnangv nor mv benx saah? Mv benx oc, mv benx oc. Mbuo daaih benx ninh fun-faqv gorngv hnangv mbuo daaih tim jienv aqv, daaih yie mv zuqc buov hung. Beiv hnangv meih maa naaic, yungz gau meih liuz meih mv mangc liuz daaih meih gong-daaih niaa naaic. Tin-Hungh mbuo tim jienv mbuo daaih zuqc buov hung nyei oc. Mbuo nyei diex, mienv nyei hungh, benx mbuo nyei hungh fih hnangv. Nyungc fin-gorx nyungc ih zanc naaiv ninh mbuo tim jienv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv mingh miuc, miuc go daaih mingh mv taux miuc zuoqc wuonh naaic, ninh mbuo ganh yiem biauv zuoqc naaic, hnangv haaix nor zuoqc, zuoqc duqv benx nyei aqv. Benx nyei lorqc. Benx nzengc. Baac gorngv hnangv mbuo daaih hec jiex, mbuo yaac mv zuqc nyauv mienh naaiv maah, mbuo tim jienv Tin-Hungh liuz, mv dauh baeqc kuaa nyungc nyei gorngv huaax wuonh huaax mbaav, yaac buatc ninh mv nangc henv fai heuc ninh gong-guaan fing daaih ziux jienv. Naaiv mienh camv naaiv mv zeiz nduqc dauh oc, mbuo zuqc ninh mv baac ninh, ninh zuqc tiux mingh mangc aqv. Nzunc hnoi naaiv dauh mienh za'gengh hnangv nor heuc taux mbuo niaa, fai wuov mbuo heuc taux yie daaih zuqc mingh mangc aqv nor nyungc wuov. Hnangv naaic liuz mbuo ganh zoux aqv, mbuo gorngv ninh huaax wuonh huaax mbaeqv naaic, mbuo ganh zuoqc yaac duqv aqv, mbuo ganh heuc ninh Tin-Hungh dimv wuonh dimv mbaeqv hungh fei guaan daaih fuoqv faaux naaiv, ninh diuh suix daaih bun ninh nyatv jienv. Heuc nor naaic daaih mbuo baeqc waac hnangv niaa. Longc biouv hnangv niaa, zuqc zoux nyungc, zuqc longc jai, diuh suix hlorm liuz bun jienv heuc Tin-Hungh dimv fing dimv songv, dimv wuonh dimv mbaeqv fuoqv faaux hungh fei faix fingx, hungh jiuh naaiv daic mienh goiv yietc diuh hungh fei, yietv diuh baeqc suiz pai maengc nzipv maengc mangc meih tengx yie mbuo pai nzoih borqv nzoih. Naaiv ninh daaih zuqc zoux naaic ninh jauv, naaic ninh fin-soqv nyei naaic aqv. Ok, hnangv nor naaic duqv ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo longc buov hung mbuo Tin-Hungh wuov liuz haaix dauh gu'nguaaz mv nangc henv fai buatc hmien mv nangc njang nor mbuo daaih zorqv suiv-siqv suiv-baeqc daaih, dorh mingh nduov wuov hlorm buov hung daaih dorh mingh hlorm an jienv biaa an jienv biouv orqc. Liuz hlorm daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, ov, daaih dimv daaih mv dauh nyei baeqc kuaa naaiv buatc ninh hmien mv nangc njang mv nangc henv daaih dimv ninh wuonh daaih liuz fuoqv faaux ninh nyei sin-peix tengx ninh ndoh jienv suiz bun ninh henv bun ninh hmien njang nyei hnaangx kuv. Hnangv nor duqv. Mbuo maaih jienv Tin-Hungh deix, mbuo tim bieqc Tin, mbuo ong-taaix maiv gan biangh hungh, bieqc biangh mienv maiv gan gorngv yietc dangh lorqc. Deix jauv naaiv, yie mbuo buatc longx nyei deix jauv naaiv daaih zunh daaih bun mbuo oc. Daaih hnangv naaic daaih nziouv nziouv heuc tim bieqc Tin-Hungh aqv hnangv nor maah. Hnangv naaic mbuo zanc naaiv mbuo maaih deix mbuo yaac mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung. Naaiv mbuo gorngv zaangc mienv, zanc maaih deix ninh mbuo yaac lunx wuov deix za'gengh mv haih zoux aqv nyei maah. Tin-Hungh daaih gorngv nyei nziouv nziouv naaiv ninh oix zuqc cuotv daaih oix zuqc mv haih guangc mbuo mienv, mv haih guangc mbuo nyei dongh zei hei dongh jauv, mv haih guangc mbuo nyei gorngv zorng-zuqv ga'naaiv, oix zuqc siou liouh mbuo nyei zorng-zuqv. Hnangv naaic mienh gorngv a'zanc naaiv lungh ndiev goiv yienc, loz-hnoi a'zanc janx maaiz mbuo lui-houx huv naaic, haaix deic-bung janx maaiz dimv naaic, a'zanc naaiv janx hiuv duqv mbuo mienh naaiv nyei, Tin-Hungh gorngv meih hiuv duqv mbuo mienh hungh nzuonx yaangh, haih nzuonx maaih norm ziouc nzuonx yaangh seix. Hnangv naaic ninh mbuo daaih dorh mbuo nyei ga'naaiv mingh siou, siou loz ga'naaiv mingh siou nzoih. Zinh hoz mbuo dorh mbuo loz ga'naaiv cuotv daaih yiem yaan, mbuo mv baac benx mienh naaic. Hnangv naaic, se gorngv deix jienv naaiv, hnangv naaiv daaih mbuo mienh ga'naaiv naaiv jaaix haic nyei. Hnangv naaiv, se gorngv deix jienv naaiv. Dorh gorngv taux nduov wuov tim jienv Tin-Hungh aqv, gaax hnangv nor zuqc wuonh naaiv, hnangv nor gorngv daaih gaax dorh bieqc hnyouv nyei fai oc. Gorngv mv bieqc hnyouv naaic aengx gorngv waac daaih naaic duqv nyei oc. Mienh muoz aac, domh nauz gorngv heuc yie aengx gorngv deix dien borqv jienv naaiv mingh nor. Mangc gaax mienh muoz mbuo yiem haaix norm deic-bung aah, se zeiz gorngv sienx wuov deix, gorngv mv sienx yaac mv benx hnyouv oc. Gorngv buatc ndau biopc ndau mbaang hlo nyei, ndo nyei nor, oix zuqc mingh zieqv norm longx-baa daaih, lorz betv koiv ndie-baeqc daaih, gietv wuov siqc jien, zorng siqc jien wuov, liuz fiev jienv zanc mv deix nzaangc naaiv oc. Tien longh dix menh nor. Liuz fiev jienv naaic ndie-baeqc naaic liuz daaih mingh corng jienv naaic nduov wuov longx-baa oc, corng jienv bun deix nzaangc naaiv, corng jienv naaic longx-baa liuz, paaix biaav fai daaih njapv jienv naaic longx-baa liuz daaih mingh cepv jienv naaic zanc ndau biopc ndau mbaang nyei dorngx wuov. Gorngv mienh muoz mbuo sienx wuov deix nor ei jienv naaiv zoux oc. Gorngv mv sienx yaac mv benx hnyouv oc. Se nor gorngv deix mbuo naaiv mienh muoz aac, laengz zingh camv oc.